Tipra Mothani workers rok bo aswk khe ano comment khailai, aswk hamya hwnlai. Nwng oro B.Ed khlaiwi thangwi Tripura rajyo o TET exam pass wngkheno chakri manai, abo hai bo kunu guarantee kwrwi. Hinkhe dol oboni sai swkang to Da Songkor kaisa video je share khaijak, borong para o kaisa lama hamya tongo, hai phano chwng aswk vote riwi nai je MLA rok chongkha chini sakni bagwi, hinkhe tamo lab wngkha chini yango lama gwnang se thik khai manya khe chwng bongno je montri chongwi tamo lab wngkha, hinkhe ba pencil thwngnani montri chongwi mano hinwi bo sao ta. Tei dolok bini a video aswk kheno je comment hamya khaikha Mothani worker rok bai BJP ni worker rok hinwi bo sao ta. Tei bo lukurokno omo hai kok kwcharo, norok bo norok para omo hai wngwi tong hwnkhe video swnam di, video swnamwi si upload khai di, upload khai borokno tag khai khai ri di, omo hai khe si borokno lachima phunuknai hinwi bo sao ta. Tei sao bo omo hai khe phainai jorao bahai khe borok dophani mung bai vote nanai, aphuru se naiwano hinwi bo sao ta. O khwlaiphuruni video norok nukbai khna jotono ang lama haya hin ang khaimani. Bono nugwi baksa ba khiko hor nangjak bai kha, baksa ba chajaknai bangkugo, because ang to kwbwi no sago, or jaga kunu political party no khobwi saya. Hinkhe Tipra Mothani workers rok bo aswk khe ano comment khailai, aswk hamya hwnlai, BJP ni workers rok bo aswk khe hamya hwnlai. Tani omole or jaga o ang mention khaijak, chini elaka go duita duita si omo tongo hi, sorkar tong hi ta, hani mangwi je chajak bai wngkha. Apa chwng ba chwng kwbwi kok no sanai, kwbwi kok no sanai, question no kirika nangya, question lachiba nangya. Lama haya no sa de. Mi kahama lama kahama chini para le, chini para le hiking facilities mai tong ho, rohin ma sasnai tuma. Kwbwi no sanai ta. Aswk bai ye kho, bui kaman sagwi, dada chini yang ba haini, chini yang ba haini, chini yang ba haini, chini yang phainai phaidi, chini para o phainai phaidi, dada video khai phaidi, bui sagwi. Bono ang sanai tabo, nirok, norokni para o lama haya, norokni elaka o lama haya khe video upload khaidi, norokni oro neta, local neta no, local MLA no mention khaidi. Baki borok no ma harnai himale, amtaki baki daiti mas narnai hinkhe, borok no lachimung se ma rwnai. Jemon borok next election o khe, ano hai khe vote rwdi, chwngno hai khe vote rwdi, chini dophano mwthang laiyani, hai sok corruption free khaiyani, rohi wngraya jat. Swkang omo takni vote o, takni omo VC election no, no vote, no road khaidi. Bo taijat khailaidi, bas, pailha. Hinkhe ang ani mungsa power kwrwi, ang mungsa khaija jamaya, ano si video kha, amo khaidi sokdi hinkhe ano salaidi. Ang neta buya, peta buya, ani mungsa power kwrwi ja. But ang nono hi, amo taigi suggestion le rolo ha. Nirok video swnadi, ano tag khaidi, because ani oro teksa le follower bangda jama ba, ang teksa ani through twi naijak nang khe no ano tag khaidi, ano mention khai hang khe teksa naijak thangnai norni problem. Hinkhe norni jekhano neta peta rokno bo jekha mention khai rwlaidi. Hambai. Next update wngkha dolok je tabuk B.Ed khainani uansugwi tongnai rok, college bai B.Ed khainai Kolkata o hai hwnwi uansugwi tongnai rokni bagwi kaisa tabuk kaisa problem wngkha. Omo tamo problem hinmale dolok je B.Ed khainai student to kwbang kukno je bikra bwsa tongo he diba. Age o khe to chwng kaham kheno sai mano je B.Ed khaikhe distance o exam phuru simi Kolkata thangwi exam riwi phai mano. Tabuk khe omai wngliya ta dolok. Tabuk hinkhe norok kaham kheno sai mano je Kolkata o BJP no phasongjak, omoni bagwi belai kheno rule kora khaikha ta. Tabuk khe omai tongsi dolok je first tei second semester distance no Kolkata o thangwi exam ri manai, but jephuru third tei four o hinkhe no Kolkata o thangwi 4 mas hostel tongwi nwng ah jaga class ma khainai tei exam bo ma rinai. O jaga o problem tamo hinmale dolok baksa borok le distance exam rina thangkhe phano 10,000, 20,000 twi thangna nang exam rinani Kolkata o waisa ta. Aphuru baksa borok rang solok nawi rok si exam rina thangjao. Hinkhe 4 mas ah jaga o bahai khe tongwi mani Kolkata o. Tei B.Ed khaikha hinkhe no job mani thangnai omo hai kok buya tabuk dino aswk kheno competition bo bangwi thangkha. Ang koyekta update rwna bagwi se phaimani, jara tabuk uansugwi tongnai rok Kolkata o tongwi B.Ed khainani Tripura ni hoite jara omo hai uansugwi tongnai rok norokni bagwi o video. Tamo hwnkhe naidi, jephuru Kolkata o BJP sorkar phaimani yagulo oro Tripura ni hoite jara B.Ed khainai rok Kolkata o bongni bagwi koyekta criteria government create khlaikha hinwi sao chwngno sai khna rwmani. Tamsa je Tripura ni je secretary othoba mukho sochib borok direct West Bengal ni je government no pasta letter rohorkha hinwi sao, ah jaga sajak tongo hinwi sao je Poschim Bongo ni je B.Ed college rok kwbangma B.Ed college amoni sikhani man morjada tola kwlai thangkha hinwi. Hwnkhe tabuk o jaga o bachaui chwngno oroni teacher rok tamo saka, jodi no tabuk norokni first semester ebong second semester nok twi exam simi rwphai manai. A kok borok samani yagulo third semester o jephuru kao, aphuru hwnkha khe 4 month hai o jaga o tongwi third semester and fourth semester o 4 month hai oro hostel o tongwi college ma khlainai, abo hai borok kok saka. Hinkhe uansugwi naidi je distance o chwng agi first semester, second semester, third semester and fourth semester jora exam simi rw phainai phainai rok tabuk tumungno o jaga o 4 month tongnani, amoni yagulo third semester ni exam rwnani, fourth semester ni exam rwnani abo joto student ni bagwi sombhob ya. Tamni bagwi hinkhe joto student ni bagwi sombhob ya, abo bo ang sawano kwbangma samung bai kwrwngjak tongo kwbangma student and kwbangma borok tongo je jani jani bektigoto jibon ni besto. Hinkhe o jaga o haikhe tongnani abo norok uansugwi naidi, 4 mas tongwi oro buini haste o tongwi Tripura ni wngwi kosto ni bisingo soijo khlai tongnai abo sombhob ya jotoni bagwi. Abo tamni bagwi rajya sarkar bongno haikhe chithi rwkha, abo rajya sarkar sanai chini state government. Arek dige nwng oro B.Ed khlaiwi thangwi, Kolkata o B.Ed khlai thangwi Tripura rajyo o TET exam pass wngkheno chakri manai, abo haibo kunu guarantee kwrwi. Karon chwng saimano 2024 and 25 o je B.Ed TET exam pass wngjak rok above of 20, sorry, 2000 student tabuk phano state government, government, sorry, job recruitment khaiya bongni bagwi. Even nwng oro B.Ed complete khai thangmani yagulo no STGT, jara MA pass khaijak khe PGT rwi manano. Abo hai kheno ma rwnai chini rajyo amo hai tabuk kunu kwrwi. Karon kwbangma tongo je 35,000, 40,000 hai student kaisa kaisa TET exam o bo borok participate khlaio. Hwnkhe tabuk kunu mane guarantee kwrwi je B.Ed khai thangwi Tripura rajyo o bo TET exam ma rwnai pai thangkheno STGT ma rwnai, STPGT ma rwnai, abo kebo kunu guarantee kwrwi chini jara student rokni bagwi, jara B.Ed khlainai rokni bagwi ta. Hwnkhe uansugwi nai mano chini je sikhani man morjada o sorkar bo jaga o twlangwi tongkha. Abo norokno uansugwi naidi. Hinkhe omono twi tamo sana muchuk dolok tolo comment khai sa. Next update wngkha dolok ADC o eksa bijona borok illegal khe je job mankha obo chwng kaham khe no sai mano. Tai borok mungwi case file bo wngkha High Court o. Tei omoni bagwi dolok phainai August 13 tarikh o High Court o omoni twinai hearing wngnai ta. High Court o case kakha mane dolok a je chakri manwi tongnai je job abo joto thangpai sinai. Tini norok nugwi mankha na, chwng kerong kuchuk Tripura High Court ni bwskango chwng bachaui kok kaisa kainwi non thani bo chwng kwchana phaimani. Tini 6 tarik 8 mas 2026, tini chini kaisa hearing date tongo. Chwng, ani loge tongo ani debra bwkhak chini TSB ni president Takhuk Somir. Chwng tini phaiwi chwng belai khe dukhu nangkha, tei belai khe bo uanakha chini leader rokni bagwi. Chini ama baba ni slai phano chwng borom rwmani, mwtai atai ni slai phano chwng bono bisas khlaimani. Phiya tini tatal khlaiwi jebabe chakri nahorkha, abo chwng chini bubagrano abo khoma khainani moto liya. Amoswk simi ya, jotono saimano, 120 jona o jara chakri manai rok, abo borok simini, borokni life simini barbad wngya, jara naising tongnai sikla rok bahaino life barbad wngkha. Aboni jobab abo tabuk bortoman sorkarno ma rwnai. Teibo amoswk simi ya, 120 jon family o jodi si panch jon khe tongkha hwnkhe 600 jon abono life bo barbad wngkha. Ang swngna muchungo, 120 jonani jara manairokni takhuk tei bukhuk songno tongmungno norok a chakri nana bangwi norok donation rwui lakh lakh taka rwui mana kha hwnkhe phaidi, chwngno norok logor phaidi, chwng a kotor neta rokni thani ni chwng teisa norokni rangno chwng kiphil rwnai. Tabuk chwng kebono asai manliya, chwng tak teisa ma basa sinai. Puila jotono bipod kaham tei nai tongnai joto Tripura hasteni lukurokno belai khabai khubai hambai tei chibai yapharo. Chini chwng tini oro phaikha, chini tini hearing date tongmani, hwnkhe oro phaiwi chwng chini advocate bai kok salaikha, kok salaimani bisingtwi sai mankha chwng chini hearing date next o, next week ni 13, 13 tarik, 8 mas 2026, oro chwng date rijakha. Ayang ni bwkhak twi khe counter file chwng borok submit khe chwng baki in details chini advocate sao khe chwng norokni bwskango twi dului norokno khna rinai. Tini chwng legally matter ba, amoni bagwi chwng tini chwng sak baithang no khai o date no update khaikha. Bwskango chwng chini with advocate sao khe norokni bwskango kok narwknai details norokno sai khna rinai. Kok ang chwngno hambai.